Chairman of today's function, Shri Hukato, Conservator of STC, Honorable Minister for Environment, Forest and Climate Change and Village Guard, Shri C.L. John sir, Principal Secretary to the Department, Shri Y. Kikheto Sema, Additional PCCF Territorial Supong, colleagues, friends, members of the civil societies, members of the NGOs, media persons, ladies and gentlemen. First of all, let me thank the Wokha division for organizing this function, which Nagamese te koi dibo naki, etu first of all to ami Wokha division ke thank dibo, aji etu function organize kura karne. Etu laga kotha to Doyang division ke wildlife division te convert kura to ami parai shuru kurise, aru bishi pehla shuru kurise. Kile mane etu Doyang division bana to dam bana time te etu dam laga catchment area save kuribo plantation kuri kena, tate soil erosion na hobo, mitti na jabo, balu na jabo, dam laga life to lamba thakibo koi kena CAT plan ekta koi, catchment area treatment plan. Etu catchment area treatment plan te to hodai hodai kisim kisim kam thake, hoile bi plantation ekta dangor kam tate ase. To etu Doyang hydroelectric project bana time te etu division to create kurise, specially catchment area treat kura karne. Doyang laga etu river laga catchment area kiman tak ase, kut kut phale ase, tate soil conservation work kuribo, plantations kuribo, enika kuri kuri kena soil erosion to kamti kuribo koi kena dam laga life to extend hoi jabo koi kena etu hisab para etu division to create kurise. Dam to banaise, etu pache te catchment area treatment laga kam to ki ki thakise, etu bi khatam hoise. Etu pache te etu division to iman kam to thaka nai. On the other hand, apni sab jani ase, yate etu Wokha te to elephant laga problem to hodai ulai thake. Aru etu tackle kuribole manu lage, immediate response lage. Etu division to pehla to Dimapur under te thakise, wildlife warden to. Hoi, yate bi DFO ase, aru wildlife warden bi Dimapur te thakise. Hoile bi immediate response karne ketiaba to turant etu jai kena situation to assess kuribo lage, help kuribo lage, ketiaba khedabo lage, ketiaba dusra action lobo lage. Etu karne ama khan bishi din para Wokha te ekta setup to thakibo lage koi kena enika bhabi thakise. Ami 22 te etu start kurise. Kuri kuri kena, hoi, process to painfully slow thakise, hoile bi with God's grace, today we are here, we have achieved this milestone, and we are inaugurating the wildlife division here, which was a long felt need of the Wokha district. Tai khan etu jurisdiction hisab para to Wokha, Mokokchung and Zunheboto tinta forest division laga thaka area bi sabo, hoile bi tai khan laga main kam to Wokha te etu elephant laga problem hodai ulai thaka etu ke sabole etu hi main job to etu hi thakibo. So as I said that we started this process long back, but you know, there are certain peculiarities when it comes to government functioning, and thankfully we have achieved this. And not only this division, duita aji ama khan etu elephant problem tackle kura karne duita step loi ase. Ekta to division laga inauguration, etu to hoise, aru control room bi ekta banaise de. Tate ekta dedicated phone number thakibo. Kun laga elephant problem kut phale ulaile bi tai khan direct, khali elephant nohoi, wildlife laga kiba issue thakile bi tai khan tate etu directly phone kuri kena access kuribo paribo department ke, department tai para khud te department ke kun ke etu dibo lage, kun ke kobo lage, ki ki kobo lage, tetu to tai para bi handle kuri lobo koi kena. To etu duita step elephant problem laga redressal karne Wokha district te Aru dusra jaga te bi elephant etu wildlife problem kiba thaka karne etu duita to aji inaugurate kuri ase. Fortunately, yate division thakise, dual charge te thakise, to DFO bi post kuri dise, staff to pehle para thaki ase. Kunba shortage forest guard laga thaka, etu notun khan recruit hua, etu para complete kuri dibo. To etu setup to fully functional hoi jabo immediately. They can hit the ground running. Etu koa. To moi bishi kotha to nakobo, iman pati kobo that it was a long standing demand from the people and the department has been trying to achieve it. Fortunately, we have, you know, we have done it. We are successfully inaugurating it, and I hope that this will prove to be a very effective step when it comes to tackling the issue of, you know, wildlife related issues or elephant related issues in the division. I extend my congratulations to all concerned. I also extend my best wishes to the division, to the newly established division, the DFO and all the staff. And I hope that, you know, you will work efficiently and you will fulfill the expectations of the people, which, you know, we have promised a lot, and there will be a lot of pressure on you, but I'm sure that you will fulfill the aspirations of the people here. With that, thank you very much, and thank you. Honorable Minister pra koi kena Vetpal sahab tu itu din te Chief Wildlife laga sai thakise. Ami duijon 2 din tate area pura biraise. Kunba tate aha time te kilo meeting kura bi dekhe ase. Ami khan bohi kena or Lotha holo bi meeting kuri kena tai khan bi koise je hoile bi wildlife division tu khulibo lage. Vetpal sahab kon sana Dimapur pra iphale incident ho time te pola ahibo nore. Dimapur pra Mon tok jabo, Wokha jabo, Zunheboto, Mokokchung, Kohima, Phek sob nore. Kiphire thake tu Kiphire tate Shamator, Noklak, Tuensang ja, itu karne je hoile bi khulibo lage ko tu post creation tu nore, notun khulibo nore karne tate program kuri thakise hoile bi olop ako ami khan department pra bahar ulai kena transfer hoi kena ako second aha time te Honorable Minister laga tu Kikheto sahab je hoile bi itu tu commitment kuribo lage karne ami aji itu kuribo pare to Honorable Minister Sir C L John laga commitment he ase. Sob koise, Lotha Hoho bi koa karne, elected member bi koa karne, to ami khan file put up kure to Honorable Chief Minister bi kuribo koi kena aji tu Wildlife Division alag khuli tu officer Jampong kot ase, uthibi to. Tai khan ke dekha bi, sabole bi olop elephant nisina bi ase de tai bi. Tamali kura time te hosa koi dise. To Jampong Lumba tu iphala posting hoi kena iphala bohibo. Incident ho time te Dimapur pra polabo nore, information nore, ite iphala thaki kena je hoile bi itu supervise kuribole ase. Kon sana itu tu khali Wokha nohoi, Mokokchung or Zunheboto laga bi sabo. Ami khan 22nd te Mon te bi ekta khulibo, itu Mon Longleng area sabo. Aro ami khan minister pra koa nisina kali porsu result bi ulaise, forest guard ula time te ami khan bi sai kena manpower bi olop dosra pra bi iphale bishi pathabole ami khan bi plan kuri ase koi kena itu bi janai di ase. Itu koa time te ami khan upai nai, elephant logo kinka bohibo lage, tai ki bhal lage, ki biya lage, itu ami khan awareness khan bi kuribo lage hoise. Ami Rotomi Bosti, Akaito means, Akaha means Saimate elephant. Akaha Mara laga koi kene EAC headquarter ase. Baba khan koa tu elephant or mati tu sathi ase de. Sumi khan inka koi. Northern Sumi te bi Akaika ase, elephant mara laga jane. Itu karne forefathers khan najani kena marile bi, ite elephant laga biya kotha nokobi, inka hikai thake. Elephant tu hoile kite kite hoile bi tai tu memory tu bishi bhal ase. Tai baba muraile bi, tai ama murile bi, generation after generation, Naga manu nisina na ki kite bi manu forgive kuribole nore koi. Forget kuribole nore. Ji hoile bi itu action tu revenge tu lo koi. Itu karne ami khan ke hika tu tai logot tu bishi biya kam nokuribi. Inka hoile kot no kot pra log kuribo koa karne itu bi ekta janai di ase. Ami khan Monday te bi 27 te bi meeting kuribole ase. Hudai ami khan kinka elephant human karne ki resolution hobo lage koi kena ami khan try kura ase. Wakha laga division boundary Sanis laga project Honorable Minister koi kena Government of India pathaise hoile bi ite bi sanction aha nai. Ami khan external aided project karne bi try kura ase. Ami khan officer khan khali Nagaland nohoi, ami khan pra bi bishi biya India te, South India te iman dikdar thake, kinka tackle kura ase, officer pathai kena sabole ase. Last time Chief Secretary ami khan meeting kura time te bi external aided project Southeast Asia te, Thailand te, Vietnam te, Indonesia te, external aided Germany khan pra poisa di kena itu tai khan bi kiba tu control parise de, inka hune karne tate bi jai kena kotha kuribole government tu boha nai, aru hudai bohile mane ami laga honorable minister tu khali itu laga koi thake koi kena itu bi jane ase. Wakha tu ami khan honorable chief minister pra land of plenty sob pai thake. Hosa bi ase. Isor tu Wakha manu karne bishi partiality kurise. Fruits bi iman pai thake. Vegetable tu ami maki tu aha time te kinibi de koa tu kinibole kam nai. Minister ekla nohoi kena ami khan sob bi iman hudai vegetables, fruits bi iman, pani bi sob jaga te thake, pathor bi iman bhal. Lotha manu tu manu kotha bi hune, hobole hoile bi pathor bi ekdom manu kotha hune. Iphale pura katibi de koile ekdom itu hisab te kati thake. Apuni khan tu sob ase tu. Sob apuni khan economic bi apuni khan bishi age ase. Officer bi Nagaland te hoile lotha officer sob borda ase. Kunba department tu common language tu apuni khan laga kotha hoi jabo nisina. Officer khan meeting kurile inka dikhi kena khushi ase. Itu khushi time te ami kitiaba tu mon dukh lage. Ami boundary area te bishi bar bire. Ami khan Northern Sumi bi 18, 19 villages nisina recognize, unrecognized milai le ase. Makalamba te bi four, five nisina ase. Tate jaile khali Saima nohoi, Lotha bi kunba tu ite bi backward ase. Most neglected Nagaland te itu belt ase de. Rasta bi nai, iman nai. 18 villages, 19 te Northern Sumi te school bi nai, hospital bi ekta bi nai, pani bi problem, electric bi problem. Ami Northern Sumi khan ke hudisele elephant laga churi bi nai. Elephant tu ki ki hoile bi tai raja ase, hoile bi ami khan dukh tu Rasta nai, school bi nai, hospital te. Ekta bosti jaise, bacha pabole bishi mon dukh lage. Ekta bosti te church te jaise. Ama ekjon pra, ami sathini Titabar loi ja time te, o gas niche te ekdam deliver kuribo, tate pra murishe koi kena, tai bi kandishe, ami bi kandishe. Ekdam most undeveloped, most backward, most neglected tu tate area ase de. Itu karne iphale manu khan, pare manu iman bishi ase, apni khan missionary kam kuri kena tate area te jaile kiman bi khushi hobo. Kitab thik tai khan Assam osor te ase to. Last year ami ekta church te conference te jaise, Ahautito te. Tate pra Titabar jabole 12 minutes lage, Jorhat 1 hour lage. Tate pra Morani to hoile 25 minutes lage. Tate pra Wokha ahile 2.5 hours lage to. Administration bi nai. Itu karne tate area karne bi bhabi dile bishi bhal ase. Sumi khan laga nohoile bi Lotha area khan bi ja tu dukh manu bi dekhise de etu. Isor pra apni khan morom kure, government ekla nohoi, individual bi church bi jai kena tate bhal kam bi kuri dile bishi khushi hobo koi kena ami aji etu time pa karne etu bi ekta request kura ase. Aur lastly tu, ami forest te 2022-23 te bi thakishe, ako second bar ghura aha to. Bosti notun khulibole forest clearance aha to 95% se 90% to sob Wokha district te ahi ase. To elephant or human to ajikali nohoi kena future te bi bishi biya hobole dikhi ase. Area saishe koile sob elephant thaka jaga te bosti khulibo koi kena aha ase. Itu karne permanent solution karne bishi dikdar hobole ase. Ami laga request tu, ami khan bi bohibo hoile bi elephant karne jaga dangor ase. Kunba tu tai laga bohibole bi ekta rasta ulabo lagibo neki? Aru kinka bhal hobo, ami khan department bi try kuribo, try kura ase. Aru honorable minister tu Sir C L John tu kotha ekla nohoi kena kam bi kura manu ase de, etu karne tai koise, je hoile bi ami laga burning desire, Wokha te wildlife division khulibo koa tu sob bhabna thake tu aji pura kura karne Isor ke bi dhanyabad dia ase. Government tu iman tok sincere ase de koi kena jane ase. Khali itu nohoi, iman bhal Doyang Reservoir bi dia tu hoile ami khan minister laga burning desire pra 30 laga fishing livelihood kuri kena forest khan preserve kuribole or life jacket itu bi dibole thakisile, aji program to cancel hoise. Olop piche te ami khan tate bi function kuri kena log kuribo. Aru DFO Mister Soman aru tai laga team, ami khan tu age te program nede de, itu officer tu smart ase na nai koi kena ami khan name tu hoile khali 3 days, 2 days advance information dia tu iman bhal ke arrange kura karne apni, apni laga team bi sob khushi pa ase koi kena sob ke aji aha nam pra salam janai dia ase. Thank you. Morning, everyone. My DC was supposed to come, but since he got some other work, so I'm coming on his behalf. Respected our chairperson of this program, Sri Hokato Shisy, IFS, CF. Respected our Honorable Minister, Sri C L John, respected our PCCF, Shri Vetpal Singh, IFS, respected our Principal Secretary, Shri Y Kiheto Sema, respected officials from Kohima and Mokokchung Zunheboto, respected our Hoho chairperson and his colleague, our LA Hoho, and respected all guests who have come to this program. Itu aji laga program to, it's a dream come true for the people of Wokha, Zunheboto, and Mokokchung. Opening of this wildlife division, ami khan jani ase, ami khan sir khan para bi koi kena ase, ami khan yate especially itu three district to, we have been facing lot of problem, especially with the elephant, human elephant conflict. So ami especially would like to thank our government of Nagaland for upgrading this unit, wildlife division for this three district. Ami khan laga yate laga forest officers khan ke bi bishi thanks janai di ase. Itu ami khan inka government para itu sub division banai dia to. Itu sub division banai dia to, itu specially ami khan itu janibo lage. There are two division forest laga to. Poila te to ami khan to forest koile to sob itu DFO ke hi diktar di thakise. Kiba problem olabo ami khan la sir Suman ke hi approach kuri thake. Hoile bi ami khan janibole thaka to forest laga division te bi branch branch thake. So with now, like our earlier speaker has said, there were only two wildlife division, ekta Dimapur, ekta Kiphire. Hoile bi etia to government para ami khan aro duita banai dise. Ekta to etu ami khan etia yate inaugurate kuri thaka to ekta to Mon te. So now we have four division, and this division etu khan to takhan laga main purpose kam khan etu wildlife, ami khan laga wildlife laga te focus kuribo. Etu karne ami khan etu bujibo lage. Etia to whatever issues related to human or elephant conflict, now we can approach directly to our wildlife warden. Etia ami khan sir yate ahi kena ase, tai bi etia ami khan issues ki ki thakile to tai ke direct approach kuri kena ami khan ki kuribo lage etu to ami khan tai ke approach kuri na kuribo. Etu ami aji laga din te specially ami khan laga public khan ke kobole mon jai to ami khan sir para bi age te koise. Etu issues to ami khan human laga problem para hi etu ami bhabana to human laga problem para hi etu issues ola ase. Ami khan etu habitat management nai. Habitat management tu ki ase koile to all these areas poila te to ami khan wildlife khan hi thaki thaki kena ahi ase. To ketia ami khan wildlife laga majo te ami khan laga interest to tate thalile etu ami khan conflict to ini olai jabo. Etu elephant human conflict to. Etu karne sir para koa nishina bosti tu khuli ase, khuli ase hoile bi janwar khan tu kot jabo? Takhan tu wildlife ase. Ami khan etu domesticated kuribo naparibo. Etu karne ami khan, specially these three district, we need to approach the government for enabling us to have etu sanctuary. Nohole bi ami khan Nagaland te etia sanctuary koa toh tinta ase. Ekta toh Fakim Wildlife Sanctuary, ekta toh Singkam Wildlife Sanctuary, etu khan toh Mon te ase, ekta Kiphire te ase, aru ekta Puliebadze Wildlife Sanctuary. Aru ami khan la National Forest te ekta ase, etu Intanki forest toh. Enika he ase. Toh ami aji din te ekta request government khan ke bi aro ami khan public khan ke bi, ami khan etu ekta sanctuary banai dile ami khan laga etu human elephant conflict toh iman nathakibo. Kile mane ami khan tai khan ke reserve ekta jaga rakhi dile tai khan tate para toh bahar najabo. Ami laga bhabana te toh forest khan para toh kinika koi hoile bi tai khan bi ekta tai khan la ghor rakhi dile, ami khan manu khan bi ekta ghor rakhi dile tate thakibo toh. Toh enika hoile toh ami khan human elephant conflict toh iman nathakibo. Etu karne ami specially etu din te, aji la din te, our Lotha people, our Sumi and our Ao people, if we come together, enika karne ekta reserve etu Doyang area phane enika bonai kena rakhile toh ami khan etu human elephant conflict toh iman nathakibo, enika bhabi kena ami laga bhabana te bi ekta enika bhabi naka, bhaba para apni khan koa ase. Kile mostly as an administrator, ami VK area thakise, Mangkolemba area thakise, etia ami Wokha te bi ase. To etu area khan toh sob elephant conflict area te thakise ami. To etu time te thaka time te toh ami khan laga wildlife warden nai osor te, mostly Dimapur te hi kuribole alai. To by the time ami khan etu correspondent loa time te toh wildlife laga tahan janwar khan ki kuribole ase kuri kena jai je, aro ami khan ki dukh pai jai. To etu para ami bar bar eni koi ase, etu ami khan etu jaga te ekta wildlife sanctuary banai kena ami khan government ke approach kurile ami khan public khan etu bishi labh pabo. Aro koa nishina ami khan etu wildlife sanctuary subdivision bana toh it's not only related to wildlife conflict. We have so many opportunities through this division. Ami khan yate para eco tourism bi kuribo pare. We can do eco tourism. Aro ami khan etu wildlife protection, specially ami khan la subdivision etu laga toh Wildlife Protection Act 1972 laga under te ki ase, etu sob yate para etu division para cholai. To ami khan etu janwar khan last time bi ami khan Wokha district te ase, hornbill ke ekdom diktar di kena murai dise. Ami khan sob jane. To etu khan toh sob, etu khan toh thik nai. Etu khan toh protected animals khan ase. To ami khan etu act te bi ki animals khan bi ki ki protect kuribo lage, etu khan ase. Hoile bi ami khan specially ami khan layman toh etu khan bishi najane. Etu para ami khan etu bi yate para bi awareness bi dibo tai khan, ami khan department para, etu forest wildlife division khan para. To enika nishina opportunity bishi ahibo ajikali. Ami khan public awareness bi tai khan para bi dibo, enika hobo. Etu karne ami khan yate kiman jon ase, ami khan specially etia aji toh yate toh Wokha khan hi ase, hoile bi ami khan etu wildlife division laga opportunity loi kena ami khan kinika thakibo aro kinika ami khan etu environment, specially aro ami khan flora and fauna khan bi ase yate, etu subdivision laga system te, etu protection karne. To ami khan wildlife laga flora and fauna khan bi bishi thakibo, hoile bi ami khan etu khushi khushi ami khan nijor nijor khushi kuri kena cholai etu bi. To etu para etu ami khan etu protection kuribo karne bi ase. To ami biswas ase, through this opening of this subdivision, I wish the people of Wokha, Zunheboto and Mokokchung district to utilize this office so that it will be a great benefit for all of us. With this word, I would like to thank the Forest Department for giving me this opportunity, and I wish our new warden all the best in his work. Thank you so much. Animal conflict, we all know. It is here and there, maybe in other districts also. But the most serious, the most intensive conflict was here in Wokha district. Apni khan bi sob jane. Manu bi bishi morise. More than 10 people have died. of the elephant menace. Aro the conflict has been going on for more than 20, 30 years now. Aro etu karone ami khan civil society khan bi, government ke bi bishi urge korise to take care of the problem. It was debated in the Nagaland Legislative Assembly also. Our Honorable Minister was answering the question. Aro eneka kori kori ahi kena, etia toh Doyang Wildlife Division toh khulibo parise, and some others are also opening, like already highlighted by the previous speakers. Etu karone ami, on behalf of the people of Wokha District, thank the Forest and Environment Minister, Mr. C.L. John, for giving us this Wildlife Division at Wokha for the people of not only Wokha District, but our neighbors, like the people of Mokokchung, Zunheboto, and even Tseminyu also. So thank you very much. And on behalf of the people of Wokha District, we assure the department led by the Honorable Minister, Secretary and Principal Chief Conservator of our support and cooperation for the success of the wildlife conservation efforts. So, whoever takes charge of the newly opened Wildlife Division, we assure you of our cooperation and support whenever the CSO participation and support is required. We will be there available to give you, to extend our support. Ami khan laga Honorable Minister C.L. John sahab to ami khan laga long time purana sathi ase. And so, thank you for personally coming to inaugurate this division. Aro ami khan laga all the staff of Wokha Forest Division also, thank you for the invitation and the efforts you have put for the success of this inaugural program. Ami khan, on behalf of the people of Wokha District, wish the newly created Wildlife Division a prosperous, successful future for the services of the people of the district as well as the surrounding neighbors. So with this, I thank the department once again on behalf of the people of Wokha. Thank you. Ecological balance hobo lage koi, bhal gao pabo lage koi. To amakhan nature to control nokorile, balance nokorile, keneka amakhan climate bhal pabo? Jungle sob kati dibo, janwar sob mari dibo, manu ekla bohile gao bhal hobo? Nohobo to. Etu karne UNO pra bi hodai din etu climate change, wildlife protection ekla kotha koi. Delhi te bi etu koi. Aru etu majote amar North East te bi Assam tu bishi kara ase to. Aru other neighboring state bhal ase. Khali Nagaland ase. Ekdam worst tu Nagaland ase. Janwar ke morom nokore, jungle ke morom nokore, nature ke morom nokore. Sob beya kori dibo. Aru kiba hawa pani beya hoile aru government ke blame. Nodi bhal para rakhibi koi, tai hi beya kori de, pathor ulai de, balu ulai de, landslide koribo, government ke blame. Na? Khori kati, kati, kati kene etu jungle tu kati dibo, bikri kori khabo, aru khori nai, aru climate bhal nai, oxygen balance te nahai. Etu bi government ke blame, na? Government ke blame. Government tu dustbin. Khali beya beya sob tu government ke. Bhal bhal tu public ke. Nahole enika ase. Etu tu hatabo lagibo. Amar commissioner secretary agi thakise. Etia principal secretary promotion pai kene aru amar aru bohibole ahise. Moi jin tu poila para Tai tu assistant account officer thakise, ami tu babu clerk thakise. District mon thakise, ami moi jin poila para sati banai kene aha tu. T R Zeliang chief minister thaka time te bi tai finance secretary thakise. Aru Neiphiu Rio first thaka time te tai OSD tu finance thakise. Eneka hodai moi jin tu eneka log kuri thaka, jhagra bi kore, hasa bi hasi, bhal kam bi kore, eneka aha. Etia tu last part te tai ahi jaise. Etia tai bi olop din hi ase, retire hoi jabo etu sal kuri kene. Aru ami bi retire nohole bi election jujibole ase, renew kuribo. Pass hole to alag jaga jai jabo, aru fail hole to baki bosti te bohi jabo. Eneka osor ahi jaise. Hoile bi tai thaka karne Isor morom para kam phataphat kuri ne etia Doyang Wildlife Division olai dise. Aru Mon laga division, Wildlife Division olai dise. Aru ekta amar Chandel bi beat office ekta khulibole approve kuri dise. Etu sab amar PCCF aru Principal Secretary tai duijun laga initiative. Tai laga kam para ami bi olop nam tu kamaise, eku napaile bi apna sob bi nam tu kamaise na. Future karne etu plan tu rakhi di ase, vision lagai di ase. Future te etu develop hobo. Wokha bi, Wokha aru Mon tu 1973 te district paise. Hoile bi development tu etia tak bi aru pongja nai to na, ahai ase to. Eneka etu Wildlife Division bi aji declare kurise, aste, aste, aste develop hoi jabo. Aji ahi kene aji sob dibole nohoi. Aji ahi kene sob aji khotom kuribole nohoi. Etu karne starting kuri di ase, nam mati dise. Bacha sukra ekta jonam pale nam matile, tai dangor dangor hoi jai to. Eneka hoi jabo. Etu janai di ase. Aru amar PCCF bi, tai tu kotha tu nai. Action te bishi takot ase. Joldi joldi kam te action loi, kam kuri jai. Etu karne tai ke bi aman bishi khushi paise. Aru staff khan tu poila laga PCCF khan nisina naphabi re. Amar PCCF tu olop kara ase. Asol tu president role te log paile hobole thaka. Etu karne olop hushiar kuribi. Aru tai laga order tu manibi, cooperation dibi. Etu staff khan bi koi ase. Poila nisina, "Hai, hai, hobo, nohobo na, Dimapur para bohi kene mobile para kam kore, nohobo re." Manu yate bohibo lage. Yate para kam kuribo lage. Etu janibi. Ami PCCF laga tai laga program plan bi koi di ase. Aru amar Lodha Hoho para eneka cooperation dibole koa bi bishi khushi paise. Poila bi bishi cooperation di kene aha ase. Amar Lodha Hoho president to moi jin first MLA ola time tai chief engineer PG thakise. Hodai tai logote appointment dibi, appointment dibi, appointment dibi mangi thake. Tai ami ke gali bi diye aru appointment bi tu pai thake de. Tai di thake, bishi khushi paise. Ami eku tai ke return kuribo para nai. Aru hodai tribal meeting te, cabinet invite kura time te, government meeting te log pai thake. Moi jin success nakura ekta to etu oil lobole na, thanda re de. Etu ase de. Etu te olop kam kuribo lagibo. Etu keneka gas aru oil tu olabo. Etu karne olop aru jor dibi. Kele etia tu bishi dukh ase amakhan. State government tu bishi dukh te ase. Aru etia Foothill Road tu ongoing project ase, hoile bi etu bi saba sabi para paribole dibi. Etu bi alag subject bi duita ani kene amar Lodha Hoho president ke suggestion ekta rakhi di ase. Kele mane apni khan laga area ase, apni khan hi age hoile sob bhal hoi jabo. Etu olop Iran nishina ase, apni khan Hamas nishina na. Mon jabole, Moksong jabole na. Etu Wokha para khulile ahi to. Aru Dimapur te bi etu karne apni khan to Hamas, Iran laga Hamas nishina ase. Wokha district tu bhal para khuli dibi. Etu bon nokoribi, etu bi ekta koi di ase. Etia to ena koribo. Poila to amakhan Mon khan bi Kiphire jabo lage. Wildlife laga issue te. Hoile bishi dur Kiphire to. Kiphire ja para to Dimapur he osor. Nohole Delhi osor. Delhi to flight para jai na, 3 ghonta te punchi jai. Kiphire jabole to 10 ghonta lage Mon para. Ena thaka to Mon te bi alag kuri dise. Aru etia Wokha bi Dimapur osor ase, sob manu bi, Nagaland tu eneka ase, sob tu Dimapur te bohibole mon. Ion to Wokha te naam dibo, tate he bohibole mon. Aro Gaonbura VCM, ACM, aro ki kobo, etu village council chairman, secretary bi, sob bi Dimapur he control koribo mon na. Eneka thake. Hoilebi eneka nokoribo aji to. Dimapur te nathakibo karne wildlife division khurise. Yate para he control koribo. Yate bohi kene, ete tinta district te ki problem olabo. Animal humans conflict laga. Etu janwar khan para manu ke digdar dile bi yate prai koribo. Janwar ke, "Eh, nokoribi." Etu amar warden para he bon koribo lagibo. Aru manu khan para janwar mari thakile bi, "Eh, etu namaribi." Etu sandhi banabole na, interlocutor. Janwar aru manu majote interlocutor tu wildlife warden na, wildlife khan. Eneka bhal para peace banabole dibi. Aru elephant laga tu apni khan sob jane, sob bi koi dise. Elephant laga galti na, amar manu laga galti ase, ami pisare jai, manu laga galti bishi ase. Kele elephant laga bosti sob aman chuji loise to. Etu para elephant to ami laga kheti te nahibi, ami laga bosti ke nachujibi koa karne lagai hoi ase na. Poila to manu thaka nai to. Amar Tizit te, Sangphan te, Tokom te, ajikali Wangdim para ekta resource banaise na, etu elephant headquarter thakise to. Tizit to, etu Namsa to. Hoile bi ama khan Konyak khan ahi kena sob chuji loise. To elephant to thakibole jaga nai, olop solop Sangphan te dise, tate jama kurise. Hoile bi ketiaba polai kene, etu tamul ghas bhangai di, rubber ghas beya kuri di, aru dhan khai di, aru ketiaba manu bi mari di, eneka hoi thake. Aru tate to olop bhal to Assam mane jabole bi olop outlet bi ase, ahibole bi ase. Amar Wokha district to manu para bishi elephant laga mati encroach kurise, chuji loise. Hoile bi tai bohibole jaga nai. Government laga reserve nai, etia ADC koa nishina. Aru second te aru tate Assam phane jabole outlet nai. Kile Kaziranga jabole ase, tate majot te Golaghat ki Silonijan town khuli dise, to tate jabole bi napare. Te elephant laga to ekdam isolated hoi jaise. Kot bi najai na, isolate hoi jaise. Etu world map te aman Israel khan dikha nishina na. Israel khan ase to. Ephane bi larai, ephane bi larai, ephane bi larai, ephane kot najai. Eneka elephant to Israel manu khan dukh poa nishina dukh pai ase Nagaland te. Etu karne hodai ama khan larai hoi thake. Etu para ama khan law and order issue bi olai jai. Aru jhagara bishi olai jai. Etu karne etu keneka control kuribo, ama khan ekelogote kotha kuribo lage. Ekbar bi Lotha MLA khan loi kene bi meeting kurise. Meeting to bishi kurise, hoile bi problem to solve kura nai. Solve kuribo napari, chuti hoise. Lamba lamba kotha koise hall te. Hoi. Bishi kotha kurise. Hoile bi kon bi etu napare. Azam bi Mubarak koise, thori kene loi jabole ase koise. Hai, anise ro. Thori kene loi jabole ase. Acha, thik ase, ahibi. Thori loi jabi koise. Dhoribole manu he surrender hoi jaise. Naparibo. Keneka dhoribo? Aru kali amar honorable MLA Humsoi para koise, meeting te na, assurance committee meeting te. Khetabole chance ase koise tai. Khetabole ekta tarika tai pai ase koise. To ami koise, "Joldi khetabi na," koise, tai bi surrender hobo nishina ase. Eneka problem ase. Etu karne ama khan balance kuribo lagibo. Ama khan manu hi hushiar kuribole lagibo hoi jai na. Etu karne etu awareness program khan tu department ki pari dibo. Aru ephane compensation, kheti biya kuri dia, aru jungle biya kuri dia, manu marai dia laga compensation ex gratia nimite eman kotha kore. Korile state government bi fund nai, enekai koi. Etia bi ekta file tu ase na? Release korise. 5 lakh department para dise, 4 lakh etu Acha, etu tu ase. Hoile bi ama khan aru mangise state government ke. State government ke ami khan file tu dise, hoile bi etia tak approve hua nai. Amar Nehor janibo, amar West te Nehor para janibo. Aru second te Delhi te etu la problem loi kena ami tin char bar minister ke log paise, DG ke log paise, aru secretary environment, forest, climate change log paise. Tai khan koise etu karne tu tai khan hath te fund nai. State government he management kuribi, nohole disaster management fund na, etu para he olop sabo paribo. Eneka koine wapas ahise. Eneka funding bi bishi problem. Etu karne ama khan he hoshiar kuri kene elephant logote ama khan kina bohibo, hathi logote. Etu balance upai nai, manu he kuribo lagibo. Manu he hoshiar kuribo lagibo. Kotha kotha pani te mora bi manu hoshiar kuri ne more to. Manu hoshiar nokore to giri jai na, mori jai na. Eneka nature tu. Aru bagh, tiger khan bi eneka he khai ase. North East India te bishi problem. Etia Arunachal te hodai tiger para manu mara, nohole ba elephant para manu mara, Arunachal, aru Assam border te, Markhata te, aru Nahakutiya te, tate Changlang district te na, eneka hodai huni thake. Aru Assam phale bi eneka, aru Chhattisgarh, Karnataka, South Indian phale bi bishi eneka huni thake. Aru UP te bi etu leopard ahi kene, choka tak ahi kene manu ke kamurise koa khobor pai thake. Eneka dukh pai ase. Etu khan sob control kuribo karne, etu khan sob balance kuribo karne aji Doyang Wildlife Division khuli di ase. Aru koa nisna manpower tu ama khan retire jai jai kene bishi short thakise. Etia result declare kurise. Manpower bi ami joa sal bi koise, kotha kotha alag department te 10ta, nota pathale ama khan 10ta yate pathabo. Alag division te 10ta pathale tate 11ta nohole 12ta tu pathabo. Eneka kam kuribo. Aru yate boha staff khan amar Lotha Hoho logote cooperation kuribi, tai khan logote aru administrative ADC, SP, DC, etu khan logot kotha milabi, milai kene ama khan keneka function kuribo, keneka human animal conflict laga tu shanti te rakhibo, etu kam kuri jabo lage. Mane aji etu khuli dia nam para ami apni khan ke ekta duita eman kotha koi di ase. Koi ja time te kiba napongja thakile maaf koribi. Aru lobole kotha thakile Isor Jehovah para ama khan sob ke asis kori dibo. Thank you and God bless. Etu piche te ekta drone system, ekta thermal drone ekta kinibole ase, sir. Utu para ami elephant movement kot kot ase, etu monitor koribo paribo. Tai khan to field te jabo, sir. Hoile bi tate ki report pabo, yate tai khan report kori kena. Etia yate boha tu elephant, deer, aru tai khan leopard ase na? Sir, ki ki laga hoile bi system lagai kena timely kiman ase, kineka ase, sabo karne ase. Yes. Ami kole pahorise. Census bi lobo lage. Elephant kiman, ki ki item. Kori kena ase, sir. Last time kura hai, etia result ula tu 257. Elephant to? All Nagaland. All Nagaland. All Nagaland. Including 16 census. Etu dung na, tai laga dung collect kure, etu laga sample to Wildlife Institute of India te pathai, tai khan DNA etu para extract kuri kena unique kiman DNA ase etu. Tiger to nai na? Napai na? Report kora nai. Leopard to ekta hobo. Wild dog to bishi ase. Clouded leopard. Clouded leopard ekta. Clouded leopard observe kori kena ase. Etu chota ase. Hill te ase na, sir, sob to hill trek kuribole. Aru dusra common leopard bi ase, corner te last te upar te na. Aru wild dog to bishi dikdari diyo. Etu khan to bishi. Ama khan Mon te to khas kar mithun rearing area te na, bishi problem. Mithun aru goru, sagoli, mo sob khai dise. Etu ase to wild dog laga. Sobse bodmas to wild dog ase, etu. Yes. Aru etu ki ase? Sambar deer, barking deer, wild boar, porcupine. Porcupine to Kiphire khan ase, aru koi na. This is just kid, bacha hi ase, Sirao, Sirao ase. Yes, sir. Sirao. Kot pai etu? Etu mountain khan te birai. Tale to Nagaland te bishi thakise to etu.